tried hard, but where did we so long? I hope we're good, but I won't start over again. Midday street war, signs smelling disperse in the air. The bodies start to sit and wait. Your right seems so innocent. Everything made sense to you. They didn't do me. Y hola a todos y bienvenidos a un gameplay nuevo. Y esta vez vamos a jugar Persona 3 portable. Sí, un juego que he querido jugar hace tiempo y que por fin puedo jugar en el canal. Pero tengo la versión que va a salir en Nintendo Switch, gracias a Atlus. Pero bueno, a ver, primero configuración. Rotación, sí. Sí, pero me olvido de... Bueno, en sí vamos a empezar un nuevo juego. Bienvenido al mundo de Persona 3 Portable. En este juego puedes seleccionar el género de tu personaje principal. El curso del juego va a ser así. Bueno, puedo seleccionar el protagonista masculino o el protagonista femenino. He estado jugando Persona 3 FES y creo que voy a estar narrando las mismas cosas. Pero como es un juego que me gusta mucho, creo que voy a jugar en la ruta del personaje femenino para así tener una experiencia totalmente diferente. Así que... Sí. No. Hard. ¿Cómo es? Nada, me voy a poner en Hard. Bueno, a disfrutar el juego. Personajes, arte y storylines. Bueno, yo simplemente decía de que nada de esto es real. Todo esto es pura fantasía. El tiempo no espera. Nos lleva al mismo final. Tú que deseas un seguro futuro, pero no va a serlo. Te van a dar un año y tienes que ir sin falta, con tu corazón como guía. La luna llena. Terminal Station. Estación terminal. Tarde. La estación la entrada de la estación está con mucha actividad. Mientras tanto, en algún lugar... I just put it to my head, Ponértelo en la cabeza. pull the trigger. Sí. No chickening out. Sin dudarlo. No, I can't. No puedes. Y ahí va nuestra protagonista femenina en el tren a nacer azul. Malfunction in the switching system, today's rail schedule has been greatly altered. We apologize to any customers who were in a hurry. Ok. The next stop is Iwa Todai. Una mariposa. ¿Y por qué no sigue la música funky? Ya que la pongo la pongo de fondo con la edición. This is the final train bound for Tatsumi Port Island. Esa voz me recuerda a alguien. ¿Quién será? Please take care to board before our departure. Ok, hay que bajar. Aunque no controla nada. Dios, es casi medianoche. Y ya es de medianoche.
y todo pierde la electricidad y la luna se vuelve naranja o verde. Parece que la atmósfera se ve rara. Deberías apresurarte a ir al dormitorio. Ataúdes y como cuando mientras caminas a la estación notas como sarcófagos en una ciudad desértica. Y miramos a la luna. Parece que está cerca de luna llena. Es an early gigantic, una luna gigante temprana. No, necesito aprenderme las fases de la luna. Si no me aprendo las fases de la luna, ¿cómo sabré qué fase de la luna sigue para este juego? Gekuha High School, el dormitorio de Iwatodai. Este es el dormitorio que mencionaron en tu panfleto de admisión. Welcome. Ya empezamos y ya You're vienes. late. I've been waiting a long time. Y yo también. Un extraño que está sosteniendo un papel cerca If you tuyo. want to proceed, then ¿Qué? please sign here. It's a contract. Ah, quieres que firme un contrato, ¿no? There's no need to be scared. ¿Para qué voy a estar asustado? It only binds you to accepting full responsibility for your actions. O sea, ¿quieres que acepte un contrato que me da responsabilidad por todas mis acciones? Algo está escrito en ese papel que estás sosteniendo delante de ti. Y tú, si tú escoges este destino, ¿no? Of free will. Ay, necesito más inglés. Debajo está el nombre, en la parte blanca que va a poner el nombre. Bien. Naturalmente sé que en el persona, al menos el nombre del manga, el protagonista se llama masculino Minato. Y el apellido es Sato. Pero como vamos a estar jugando con el protagonista femenino, voy a escoger el... ¿Dónde está? Minako. Proceder. Sí. Very well. Ok. Time is something no one can escape. It delivers us all to the same end. Wishing won't make it go away. And so it begins. Y ya empieza junto y dijo un poema o algo así. Y desapareció. Entre la oscuridad. Who's there? Oh, How can you be... But it's... Don't tell me. ¿qué quieres que te diga? Estás sosteniendo algo que parece un Wait. arma. Oh. Oh, The lights. todo volvió a la normalidad. I didn't think you'd arrive so late. Sí, llegué tarde. Tuve unos problemas. My name is Mitsuru Kirija. Mitsuru I'm one of the Kiriyo. students who live in this dorm. Vives en este Who's dormitorio. she? Sí, me olvido que estoy usando el protagonista femenino. Ay. Bueno, al menos podré no spoilear nada mientras hablo, al menos. She's a transfer student. It was a last-minute decision to assign her here. Sí. She'll eventually be moved to a room in the normal dorm. Is it okay for her to be here? Sí, I guess we'll see. ay, tengo que acostumbrarme a que digan ella en vez de él, pero yo fui el que escogió esto. This is Yukari Takeba. She'll be a junior this spring, just like you. Hi, I'm Yukari. Sí. Bueno. Nice to meet you. Yeah, nice to meet you too. It's getting late. You'll find your room on the 3rd floor. Ah, en el Your tercer things should piso. already be there. I suggest you tuck in for the night. Ok, sí, mejor I'll show you vamos. the way. Follow me. Ok, hago una pausa aquí para hacer una configuración, así que
No me tardo. Esto será un corte dramático. Bueno, después de ese corte pequeño, ahora podemos volver. El dormitorio 3 al final de la última puerta. This is it. Sí, Pretty easy to remember, huh? sí. Since it's right at the end of the hall. Bueno, tiene su punto. So, any questions? Segunda pregunta. ¿Acaso ese What chico are you vive ahí? talking about? Come on, it's not funny. Ah, parece que no sabe. Sí, no me leas lo que pensaba, narrador. Can I ask you something? ¿Me puedes preguntar algo? Ok, ok. On your way here from the station, was everything Oh, okay? ¿todo en mi camino a la estación está todo bien? Sí. I see. Never mind then. Well, I better get going. Ok. Chao. I'm sure you still have other questions, but let's save them for later, Okay. okay? Good night. Buenas noches. Esta es nuestra habitación, ok. Ah. Una hora después. Perdón por los cortes, solo es que estoy configurando el mando. Porque esto lo estoy jugando con un emulador conectado a un mando en una PC, así que me olvidé de configurar el mando bien. It's Yukari. Yes. Are you awake? Sí, estoy despierta. Good morning. Did you sleep okay? Mitsuru-senpai Sí. asked me to take you to Ah, school. Mitsuru es nuestro senpai, nuestra mayor. Are you ready to go? Totalmente. Okay, then let's go. Inside la nueva City Passenger Train, Anesaru. We have to take the monorail to get there. Sí. Bet your last school wasn't like that, huh? Nope. This is my favorite Oh. kind, when it feels like you're gliding over the sea. Espera, ¿qué? Our stop is Port Island Station at the end of the line. From there, we walk. Ah, Have you ok. ever heard of Tatsumi Port Island? It's a man-made island. They built our school right in the middle. Ah, es una isla Oh, artificial. look, you can see it now. Morning. Morning. Ah, Well, buenos días. here we are. Bien, ya. Welcome to Gekukan High. You're Gekukan gonna love High it School. here. Voy a ok. You're okay from here, right? Sí, creo que estoy bien You aquí. should go see your homeroom teacher first. The faculty office is right there to the left. A la derecha. And that concludes the tour. Do you No voy a estar Hey, bien. About last night, don't tell anyone what you saw, okay? Ok, See no you le voy a later. decir a nadie. Cosas que tengo que recordar. Uno, que estoy jugando con el protagonista femenino para que así pueda... Ah. Ah, yo soy... No me hables. No eres como si me viera. ¿Quién eres, mi madre? Rating board. No puedes encontrar tu nombre. No, hay con tu nombre ahí. Minako Arisato. Ese. Te ves más cerca que el notaste. Tal parece que está haciendo lo mismo. Ay. Ah, la música está genial. Pero primero hacia allá. Bulletin board. Aquí. ¿Ves? Cada hombre que tiene el libro con él. En nuestra escuela va.
No, hablando de cosas. Esta es la oficina de facultad. Entrar. Oh, Dios, la música. Are you the new student? Sí. 11th grade, correct? Ajá. Wow, you've lived in a lot of different places. Sí, eso parece. Let's see. In 1999, that was what, 10 years ago? Your parents... Ya empezamos y ya estamos con algo serio. I'm sorry. I've been so busy I didn't have time to read this beforehand. No I'm es Miss tu culpa. Toriumi. I teach composition. Welcome to our school. My, aren't you polite? Girls like you should be an example for others. Ay, sí. Eso debería ser. Have you seen the classroom assignments? You're in 2F. Sí. But first, we need to go to the auditorium. The welcoming ceremony will be starting. Follow me. Ok. As you begin the new school year, I'd like each of you to remember the proverb. Sí. When applied to... Continúa con su... ¿Puedes oír otros? Espera. Got a transfer student. Que tenemos el tren. Yep, I've seen her too. She came to school with Yukari. Sí, vine con Yukari. I hear talking. I believe it's someone in Ms. Toriumi's class. Be quiet. You're going to get me in trouble. No se ve que los rumores se detengan. Y ya pasamos a escuela. Home, la escuela está. Sup, dude? ¿Ah? You look like Y a deer in ahora- headlights. Barba, gorra, te ves viejo, camiseta grande, un espantaviejas. ¿Quién eres? I'm Junpei Iori. Nice Junpei. to meet you. I transferred here when I was in 8th grade. I know how tough it is being the new kid. So I thought I'd check up on you. Make sure you weren't freaking out on your first day. ¿Por qué me tomas como un novato? At it again, huh? Honestly, is there any girl you wouldn't hit on? Buena excusa. Did you ever think you might be bothering someone? Sí, But I was just being friendly. If you say so. sí, sí dices que es Anyway, some coincidence that we'd be in the same homeroom, huh? Sí. Feliz. Oh, you mean me? Sí, un Yeah, amigo. I'm glad we ended up in the same class too. Sí. Hello? Did you forget I'm in this class too? Come on, let me in on the fun. Perdón, pero Yori, pero nah. By the way, do you guys know each other? I heard you two came to school together this morning. Sí. A couple of cuties like you, walking side by side. The whole class was buzzing about you. Creo a la próxima pienso 2 veces escogiendo el protagonista femenino. Could you just cut it out? I hate dealing with Sí, rumors like that. yo también odio los I mean, rumores. I'm used to it, but she just got here, you know? Sí. Don't you feel bad spreading rumors Llegamos aquí like nada that? más. Well, I've got to go take care of some archery team stuff. Don't try anything funny. You got that, Junpei? Te vi. What is she, your nanny? ¿Tu madre? Well, just to clear something up, I seriously didn't come over here to hit on you or anything. Para hacer una cita o algo, no, gracias. If you ever have a problem, you can tell your old pal Junpei about it. Voy a recordar eso. Cool. Well, I'll be seeing you around then. Ok. Junpei y tú Whoa, caminar. Check out the jocks on the run. Hey, did anyone tell you about the school clubs? Girls can join too, so why not do it if you'd be joining as a new member, though, so you won't be able to apply for a little while. No te metas los clubs. Welcome back. Primero voy a aprovechar de guardar el juego. Sí, hice una partida de prueba. Como pueden ver, tengo el protagonista masculino. De hecho, podría continuar ahí, pero nah. Escogí esto, terminaré con esto. ¿Y eso? No sé, el Cherry Blossoms.
Nah, no entiendo casi nada. Yukari. Oh, ¿qué estás haciendo? Nada. A ver, Mitsuru Senpai. No deberías. Oh. Puedo teletransportarme. En el dormitorio mientras yo no estoy. Un hombre joven llega. I'm going out for a bit. Ir afuera. Have you seen the newspapers lately? I know. Sí. People who had no problems before are suddenly developing acute cases of apathy syndrome. Un síndrome raro. I've seen it in the news quite often lately. They Parece say que it's sí, due to stress, but Con estrés yo ya hubiera tenido ese síntoma. Yeah, right. It has to be them. Ellos. Sí, ellos. Otherwise, it's not worth my time. Pero habrá que you aprovechar el have a tiempo. one-track mind. Will you be okay on your own? Don't worry. I'm just getting a little practice. Vas a ir afuera. No creo que sea buena idea ir afuera solo. This isn't a game, Akihiko. Sí, no es un juego. Abril. Vaya. Escuchas una conversación. ¿Oíste el rumor? Oh, acerca del baño. No, que no has visto. No, dejó de venir a escuela, si no se sienten las mal. Y su modo de hablar con ella, pero solo dices, ya viene. Oh, ¿no me crees? Parece que ella sufre el apathy síndrome o lo que sea. Abran sus libros y... espera, viendo una cosa. Nak, ¿estás escuchando? Utsubo Kubota. Sí. Mira, bien. Mira con la salud. Ella debe tener... El charma subido. Oh, sí. Así que vas a ir al dormitorio. Oh, sí. No. Bueno. El dormitorio está... Kairi está ahí con Oh, un... she's back. So, this is our new guest. Sí. ¿Y quién eres tú? Good evening. Buenas tardes. My name is Shuji Ikutsuki. Oh, Shuji. I'm the chairman of the board for your school. Chairman of the board. No sé lo que significa hombre de la silla. Ikutsuki. Hard to say, isn't it? That's why I don't like introducing myself. Even I get tongue-tied sometimes. I apologize about the confusion regarding your accommodation. However, it may take a while longer before you receive the proper room. Is there anything you'd like to add? ¿Quién más vive There are aquí? only 4 students Solo in hay the 4 store. estudiantes. You, Yukari here, Mitsuru, and a senior named Akihiko Sanada. Akihiko, I ok. hope you all get along. Do you have another question? A ver, vi You algo saw raro. something strange. You were probably just tired. It's bad. Do you have another? ¿Por qué To welcome you, viniste? Of course. Ah, Speaking of which, She's upstairs. está arriba. as diligent as always. Mm. Although it doesn't hurt to come down and say Bueno, hello. sí tienes Do razón, you no have vine. another question? Voy a dejar de... Then I hope you have a Espero successful school que year. tengas un buen... Now, escuela. if you'll Ahora, excuse me, si me You disculpas, must be tired from all the excitement. You deberías should ir go a... to bed early. ¿quieres que vaya a la... As they say, the early bird catches the bookworm. No... bueno, como no sé cómo traducirlo, diré el dicho, a quien madruga Dios le ayuda, y en este caso llega al colegio. Please forgive the bad pun. Era un chiste. You'll get used to his lame jokes. Lame. Espera, bueno, sí, no puedo entender el chiste y solo reí porque sí, nada más. Y dormí. Lobos. Siempre lobos aullando. Mientras tanto, en la habitación del dormitorio. Working hard? Trabajando. So, how's she ¿Cómo es? doing? She went to bed a little while ago. She's asleep now. Sí, estoy Mr. Chairman, dormida. do you think she's... Well, let's wait and see for now. Veamos The si dark hour is approaching. la hora oscura.
La hora oscura, bien. Ya se les introdujo a la hora oscura. Ya puedo hablar de ello. Mientras tanto, en algún lugar. This sucks. Esto pesa. Música, obviamente. Radio presents the Bay Tuners. Tune in again next week for more of the hits. This program is brought to you by Kirijo Electronics. Kirijo Electronics, always there when you need them. Sí. The time is now midnight. La hora es ahora medianoche. Y la hora oscura o and the dark hour starts. ¿Ah? What the? ¿Qué? What's happening to me? No lo sé. ¡Ah! Creo que se transformó en una sombra. No sé. En otra en la habitación. She's still asleep. The dark Sí. hour occurs every day at 12 midnight. You could say it's the hidden hour. Ahí está. La hora oscura es la hora que ocurre a las 12. Podría ser la hora During this escondida. time, an ordinary person transmogrifies into a coffin and is oblivious to all that occurs. Durante esta hora, toda la gente normal solo se transforma en un sarcófago y olvida todo lo que pasa. Then she must be. As you can see, she's retained Sí, her human tengo la form. alma. She's asleep, but she's definitely experiencing the Sí, dark hour. solo estoy durmiendo. The only question that remains Esta- is whether, although she must, if she didn't, they would have preyed on her by. Scary. In any case, we should continue to monitor. Yes, sir. I feel kind of bad. Creo que lo que quiso decir es que naturalmente debería haber, no sé, terminado convirtiéndome como ese tipo, o si tengo esto, maestro. ¿Eh? ¡Oh! ¡Que comience la ópera! Welcome to the Velvet Room. Por fin llegamos a la Velvet Room. My name is Igor. Hola I Igor. am delighted to make you. This place exists Existe between entre dream and los sueños, la realidad, mind la and mente matter. y la materia. Only those who have signed the contract can enter this place. Ah, el contrato que dice. Solo pueden Henceforth, ser. you shall be welcome here in the Velvet Room. Teniendo estas condiciones puedo estar en la Velvet You are Room. destined to hone your unique ability, and you will require my help to do so. Mi habilidad especial junto con su ayuda. I only ask one thing in return. ¿Qué? ¿Qué quieres en regreso? That you abide by the contract and assume responsibility for the choices you make. O sea, que haga lo que el contrato dice. Aceptar mis todo lo que he hecho. Comprendo. Hold on to this. Me sentiré en esto. Oh, obtuve la There llave. is still one more resident of this room who unfortunately could not be present for your arrival. Vaya, ¿quién llega tarde cuando llego yo? But I'll make sure you two are properly introduced. Another time, perhaps. Sí. Till we meet again. Rayos, Igor está bien solito. Sí, ahora a la escuela. Estoy tan dormido hoy. Durante estos tiempos mejor ir dormir entre las clases. Notas como... No duermas en clases. ¿Qué? Esto es... Ah, bueno. Morning. A la escuela. Ajá, soy Mr. Ikoda. Voy a enseñar en su clase de literatura. Voy a enseñarle el japonés actual. Alguna people dice... No, adelante, pero eso está mal. Estudiantes de... dormir. Stay awake. Hey. Entonces, bueno, más cosas.
mis académicas han vuelto después de la escuela. Showboxes y... Ah, te encontraste con... Esto suena como la intro de alguien. Nah, de ese no importa. Have you come here before? No. A lot of Gekukon students come here after school. Creo que esto es un mall. There's a karaoke box and a CD shop. Oh, and there's Sí. also a nightclub, but that's kind of not for us yet. Sí. Hay muchos estudiantes. Welcome back. Mío. Bueno, sí. Aún no puedo salir afuera. La televisión. ¿Qué hace la televisión? Cualquier cosa. Yukari, ¿qué dices? Sí, este. Habla de cocinar, nada más, sí. Men's, ladies, tendré que ir. A ver, aún estoy con esto. Parece que no puedo. Parece que aún no puedo usar el comando de velocidad. Ay, me encanta la música. Guardar. Bien, ir al dormitorio. No, guardar, no, otra vez. Ir al dormitorio. Allá voy. ¿Y la televisión? Dormir. Y la hora oscura empieza. En la habitación, que creo que es el laboratorio. ¿Cómo está? The same as last night. Bueno, estamos igual que la misma noche, nada más. Even those who have the potential tend to be unstable at first. Los que empiezan, naturalmente se presentan unas confusiones. Memory loss, disorientation. Sí, lo sé yo. This subject is rather unique. She hasn't exhibited any of the common symptoms. But we're treating her like a guinea pig. No importa. I understand your concern, but it's I heard she's in your class. Wouldn't you be more a female classmate at that? Yeah, I guess. Que ella quiere tener amiga. Command room. Is that you, Akihiko? You're not gonna believe this. This thing is huge. Unfortunately, I don't have time to talk. It's chasing me. I wanted to let you guys know. Does that mean he's bringing that Wait, thing está here? trayendo unas... Mr. Chairman, let's suspend our observation for now. Right. Be careful. Él nos investigará y nosotros... mala idea, Akihiko, de traer... Akihiko! I'm all right. Sí. Get ready to be surprised. This is no time to joke around. It's one of them, Akihiko? ¿Es uno de ellos? Yes, but not an ordinary one. Ay, se nota. What the? You've got to be kidding me! Mr. Chairman, please head for the command room. Takeda, go upstairs and wake her up. Then escape out the back. But what about you two? We'll stop it here.
Vas a hacerlo You así. led it to us, Akihiko, so I'm afraid you'll have to fight. Like I had a choice. What are you waiting for, you... I'm go. Sí, parece que Akihiko se dañó. Mirar. Wake up! Sorry. I don't have time to explain. We have to get out. Hurry, downstairs. Wait, take this. Y me dio Okay. una pequeña naga. All right. We should. Takeba, do you read me? Yes, I hear you. ¿Te oímos? Be careful. There's more than the ¿Qué hay one we're más? fighting isn't the one Akihiko saw. What? Espera, entonces hay otra que hay otro que segundo piso Was y nos está siguiendo. Nada, solo subamos hasta la azotea. Bien, deberíamos de estar bien aquí. the door's locked. Sí. Creo que eso no suena bien. Oh, animación 3D. Ahí estás. Con muchas espadas y You gotta brazos. be kidding me. It climbed up the wall? Sí. Bueno, eso es un tanto obvio. There. They're on the roof. Estamos. That gigantic shadow. Just what is it we're dealing with? Uno especial. Sí. Wait. ¿Qué quieres que esperen? Honestamente, That's the thing that muerte. attacked this place. We call them shadows. Mm. Oh yeah, I have to fight. I can summon Eso, mine. No problem. no hay problema. Here goes. Y no puede. Ah, ¿juego? Que yo me acuerdo usaba viento en las escenas anime originales. Incluso en la animación. Y aquí vamos nosotros. Vamos, Minako, tú puedes. Persona. No hice, la hice rato. Thou art I, and I am thou. Lo dijiste mal. ¿Qué pasa? What? Sigue sorprendiéndome esta escena después de tanto tiempo. Esta persona, Thanatos. Y no, no es Thanos. ¿Te sorprende? Ni yo sé. Bueno, sí sé que fue, pero no sé cómo rayos llegamos a eso tan rápido. Orpheus volvió a su forma original. Obtuviste una nueva persona. Is it over? Ah, parece que no ha terminado. It's still moving. No. ¡Empujar! Sí. Que no fue una idea. No logramos. Pero what y eso, what, se ve visco, qué feo. Sí, Orpheus tuyo. Me parece raro que Orpheus y Orpheus tengan el mismo nombre. Y creo que caemos inconscientes. Are you okay? Oh, come on, please. Answer me. Solo nos desmayamos. Hola, Igor. It's so nice. You became unconscious after awakening to your power. Sí, I sí. see that it was Orpheus that heeded your calling.
Sí, That fue power Orpheus. is called a persona. Sí, lo oí. It is a manifestation of your psyche. Sí. A persona is a facet of your personality that surfaces as you react to external You Right. can think of it as a mask that protects you as you brave. Sí. When you use your persona ability, you must channel Sí, es que the ability evolves as you develop your social links, your emotional ties with others. O sea, tenemos que The socializar. stronger your social links, the more powerful your persona ability. Please, remember. Now that time marches on in your world. I shouldn't keep you. Next time we meet, you until farewell. Parece que no tendremos el nuevo personaje que está con Igor. Wait, ¿pasó una semana? You're awake. Sí. ¿Dónde estoy? Thank goodness you Oh, this is Tatsumi Memorial Hospital. es el hospital. It's just a short walk from the station. The doctor couldn't find anything wrong with you. He said you were... Sí. I'm sorry but your power... It was amazing. Sí. The power you used. Sí, And those eso yo sé. creatures you defeated are Hombres. We'll explain I wanted to tell... I'm sort of like... ¿Por qué dices My esto? dad died in an accident when I was little. Sí, el lore del personaje. No me My mom and importa. I aren't exactly on good terms. We're all alone. To be honest, I already know about your past. But it didn't seem fair, so it was back in night. There was a big supposedly, my dad died in the blast. He was working in a lab run by the Curie. So, I'm hoping that if I stick around long enough, That's why I'm going to Gekukan High. And why I was there when this happened to you. Of course, I panicked and wasn't much help. Sí, It paniqueaste. was my first time fight. I'm sorry. Sí. Está asustado también. Really? And here I am telling you all this the minute you wake up. While I was waiting, I thought to myself, I've been hiding so many things from him. As soon as he wakes up, I'll tell him the truth. So, thanks for listening. All right, I'll let the others know you woke up. Oh, and you don't have to be formal around me or a second year girls gotta stick up for each other after. Bye. Hay algunos audios que no están grabados para el personaje femenino y otros que sí están grabados. Así. ¿Qué es? Actualmente. Oh, no es. Solo son chistes. No, sí, no tengo que decirle a nadie sobre qué acabo de hacer. Lo prometo. Ay, bla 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 bla. Fallé, bueno, da igual. Lo hice. Pensé que no. Bueno. Volvimos temprano al dormitorio. Está en... No, tengo piso de arriba. Al menos quiero llegar, no sé, a Tártaros o algo. There you are. Sí, aquí estamos. I'm glad that you're okay. I wasn't sure what I'd do if anything had happened to you. The reason I asked you here is because I needed to talk to you. Please, have a... Okay, nos sentaremos. Oh, I believe I mentioned him. How you doing? Sí, Akihiko, sí. Okay, would you believe me if I... Todo esto es para introducirnos. However, do you remember the night you had the street lights went out? Didn't it? I guess it's more, but the dog, it'll have... Normal, but you saw that we call them. They only appear during... It's our job to defeat... Akihiko, what? You just got hurt the... Now. No. Long story, we're the specialized extracurricular on paper. We're classified as a school club. But in reality, Mitsuru is the leader. A shadow feeds on the mind of its prey.
The victim becomes a living. They're responsible for most of the incidents on the... ¿Qué de la policía? Unfortunately, the police can't do any... sí. Although rare, there are those who can some may even awaken to a that's persona. Sí. The shadows can only be defeated by persona you, which means Ahí, lo veo. I'm glad you're quick. What he's trying to say is, we want you to join. We've prepared an evoker for you. Sí. Welcome aboard. Thank you so Que yo me much. acuerdo de I'm ella. really glad. Que yo me acuerdo de ella no nos recibió tan bien cuando llegaba el protagonista masculino, pero con el protagonista femenino, con la protagonista, perdón. No sé por qué lo digo así. Sí, tiene... Oh, I almost forgot. Why don't you just stay here? I don't Sí. know what the holdup is, but I guess. Hold up. But wasn't that? Oh, never Era un mind. chiste. O bueno, no sé. Oh, confidence. I am thou, thou-eyed eye. Thou hast still as a newborn. Thou shalt bless when creating persona of the full arcana. Es solo cosas, pero se traduce. Estableciste un social link con el equipo especial extracular para erradicar sombras, o CES para asociar al arcana del full. Ahora tendrás más experiencia cuando fusiones personas del arcana full. Sí. Nada, social links y todo. Ahora oscuro otra vez. Uy, ¿qué se nos presentará ahora? Hi, Tú. how are you? ¿Quién We've eres? met before. Sí. Soon, the end will come. Ah, I remembered, so I thought I should tell you. ah. Gracias. I wasn't expecting you to Ah, thank me, no está esperando. but you're welcome. That is what I'm supposed to say, right? I don't really know what this end is about. Oh, looks and a power that takes many forms, yet is bound. It may prove to be your salvation. Ah, Do you remember when I expect Sí. you to? I'll be watching you. Okay then. sí. Pero primero dime tu nombre. Ah, rayos. Ah, sí, aquí Senpai. Déjamelo a mí. Bien. Tararita. I thought I was gonna fall asleep in there. Nope. ¿Quién es? Can I have a minute? Come to the lounge when you get back to the dorm. I have something. I'll Oh. save the details for later. Ok. Eso fue She's rápido. probably busy with things like student count. Ooh, Yucatan. Do I sense some hostility? Ah, 2 horas después. Pequeño corte comercial, como siempre. Well, it's not that I don't like her. She's just never mind. Sí, vámonos. 3 horas después. ¿Puedes hacerlo de una vez? Se me terminaron los carteles. Cortes y más cortes. About earlier, it's not that I don't like her or anything, you No te know? gusta Mitsuru Senpai, ¿eh? I'm talking about Mitsuru. Sí, lo Senpai. sabía. Why does Junpei always have to talk about stuff that isn't any of his business, Sí, huh? bueno, sí. Plus, he says it all in the creepiest, most perverted way. He's like the poster boy for sexual harassment. ¡Lo sabía! You know, last year he... Oh. Creo que... Side my man. Taratararara. Oh. Welcome back. We were waiting for you. Oh. Huh? Hey, hurry up. Bien, ¿quién Hold your será? horses. This is freaking heavy. Corte por el audio. Pup.
Perdón por todos estos cortes y perdón por si se ve tan adelantado. Recién me doy cuenta de que toda la grabación no tenía audio. Así que todo es un corte. Sí. En síntesis, Junpei se unió al equipo. Vamos a Tártaros, que es la escuela. Labyrinth? What are you talking about? What happened to our school? Nuestra escuela se transformó en esto. Once the dark hour passes, everything Sí. This is the nest you... Sí. But why? Esto You no lo don't know sé. either? No. I'm sure it's complicated. Well, maybe now. Mitsuru and I have only gone in to take a peek. Exciting. There has to be some sort of clue. Akihiko, I respect your enthusiasm, but you won't... I know. Sí. Entramos a la torre. Oh, vaya, se ve lindo aquí. Sí. It sure is. This is only the entrance. Sí, la First we'll entrada. have you three get a feel. Why don't you go have a look around? What? By our... We're not asking you to... And I'll be feeding you... We're also going to appoint a leader. For real? One of us? Oh, me. Nah, me, tú no eres el líder. You're in charge. Nosotros. But she's a girl. Well, she has fought them before. Seriously? Sí. That's true, but there's another you two. Can you summon your persona without any Yeah, of course I... I think so. These are shadows we're talking about here. I'm aware of that. Sí. All right, let's head in. No It all creo. feels so... But hey, I'll be... Ok. ¿Y eso? What's the matter? La Velvet Room. Y Igor sigue solito. F. I've been... The time has come. The tower. How did it come to... regrettably. Solo resumiendo. It leads here. Your power... It's like you are in and when... Como tengo... Your power will... Bueno, perdón por My adelantarlo. spare time will suit. But please, I'll tell you then about my true role. But do you recall when I mentioned and Sí. tell me? When you think of this... Creo que I es see. su nombre. Then let's... My name is Theodore. But Teodoro. please, feel free to call me Theo. It's a pleasure to meet... My assistant will aid you as... Until then... Teodoro por fin aparece. Bueno. Y ya llegamos. Yeah, what's up? You look like a... Sí. ¿Es That's what you zombie? picked to dwell on? Oh, I get it. You're trying to yank my chain. Don't worry, though. I got you covered whenever you need... Yeah, whatever. Bueno. Parece que ya podemos guardar. Gracias. Guardar. Persona transportable. Guardar. Sí, confirmo que guardó, no sé por qué tiene. Gracias por ver este video, la verdad. Será un gameplay largo de Persona 3 Portable, pero me alegro de poder jugar este juego y mostrarlo en el canal. Así que, gracias a todos por ver este video, que suscríbanse, denle like, todas esas cosas. Y nos vemos en la próxima Hora Oscura. Sí, lo dije en toda Persona 3. Bueno, ya, los veo después.